Shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn let, anhte COVID-19 ana zingli ndai laru kaw n nga mat ai, anhte kanu kawa sara kaba Lamyet hte hpawn, anhte Myen mungdan kata kaw na, anhte Hkristan hpunau ni, Hkristan n re hpunau ni yawng hpe mung hkungga jaw ai hku re. Hpa majaw nga yang, ndai aten hta n nga mat ai shaloi, dinghku nta masha ni, myi madu jan madu wa kahpu kanau ni hta ga san gailaw ai aten re. Si ging na si kun, Karai Kasang woi la sai kun, ngu ai myit hta wang ai aten anhte byin nga ai re. Anhte kanu kawa sara Lamyet hte seng na mung, anhte yu ai shaloi, tsi rung kaw mi anhte kanu kana sara ma Jatdoi tsun hte sakse hkamat chyeju dum tsun sai hte maren, anhte lakawn lanawn ai daw ni, tsi lajang ai daw ni, nawku hpung masha ni, yawng jawm myit tsang ai hte shang lawm lai wa sai majaw, myit dik hpa Karai Kasang aten nan re ngu hpe ngai gaw hkrak kam ai hku re. Dai majaw dai ni ndai zawn re aten hta, anhte ya matut na naw gara hku byin na re n chye, yawng gaw ndai kaw na lawt lu mu ga, ngu na mung, kyu hpyi let Karai Kasang chyeju e shawng nnan shakawn ai hku re. Anhte kanu kawa sara kaba Lamyet, KBC Chyum Yawng Yu ai kaw na, nawku hpung, mare hkalup hpung, ginwang KBC ni hta, shi ningtau ningbaw galaw ai kaw du hkra, shakut shaja lai mat sai, KBC sara hpawn mung galaw lai mat wa sai. Shawng de shi shakut shaja ai daw ni hpe anhte labau nga na re. Rai timung, ndai 2020 ni, 21 ning majan bai byin wa ai kaw na, ngai hte rau chye lawm ai labau shang ni law law nga ai. Anhte majan byin wa ai ten hte, shawng na tam na ningbaw gaw sara kaba Hkang Da Tu Lum re. Rai timung, sara Hkang Da Tu Lum gaw Yangon kaw nga majaw, ndai de du na yak ai. Dai ten na ningtau ningbaw rai nga sara kaba Jang Maja Tu Shan, ningtau ningbaw hku nna, anhte bungli galaw mat wa hta, Laiza de majan byin nga ai lapran kaw, shawng nnan anhte hpyen yen sa kawan ai, 2021 ning gaw re, sara Tu Shan, sara kaba Lamyet rau re anhte, grai hkrit ra ai ten, ndai lam gaw kadai pyi n lai ten hta anhte du sai re. Dai shaloi, hpyen yen dabang kaw na ni anhte hpe mara shagun ai, KBC ni n sa kawan ai, nga tsun ai. Dai loi sara Lamyet gaw, dai woi chyai kaw, sara Nora hpe, tek ndai sara gaw KBC n rai yang, gara kaw na sara shajan rai ta, nga tsun ai. Tsun ga nga yang gaw, dai ni anhte KBC maga, galoi mung tsap na, makawp maga kaw lawm sai re. Anhte dai hpang gaw, ndai shawng nnan na laja yang gaw tsun ai, Myen hte shanglawt ni shawng nnan shaga ai kaw mung, Jau Naw Din hte sara Lamyet hpe gaw, she pyi hku dat na, hpyen dap ni gaw hpang kaw hkan na, laja yang gaw mung shanhte shaga lai wa masai. Ndai zawn re ni hta, dai ni majan bai byin ai shaloi, atsawm sha, ndai hpyen yen lanawn lakawn ai bungli hta, anhte shang lawm ai kaw, KBC hku nna, dai ni sara hpe mung, anhte n-gun jaw lawm wa sai hpe mung, chyeju dum ra ai lam nga ai. Dai na lahkawng gaw, anhte maigan de nga ai nawku hpung masha ni hpe zinglung ga ngu ai masing re. Ndai masing ten hta gaw, anhte kanu kawa sara kaba Lamyet hte ya na i, mi anhte kyu hpyi mat wa ai, lai wa sai tam na ningbaw rai nga sara Lawk Yung Hkawng, ndai lahkawng a n-gun madi shadaw ai, grai kaba. Shan lahkawng a madi shadaw ai n lawm ai byin na n shadu ai. Anhte 2014 ning, mung shawa zuphpawng ngut ai hte anhte nambat langai lang na KBC USA zuphpawng kaw sa, anhte zuphpawng ngut nna hkawm ai. Sara kaba Ola Hanson na lup kaw du ai loi, Sara Lam Yen gaw ngai hpe gaw kyu hkum hpyi shangun, ngai kyu hpyi lu na n shadu ai, nga na shi tsun ai. Dai gaw kyu hpyi ai. Anhte mare kaw dai Omaha i dai Sara kaba Ola Hanson na mare kaw wa du shaloi, anhte coffee lu, T-shirt lahkawng sha nga ai. Kaga gaw anhte wa i, ndai amat de a la wa na ngu na sa mari, T-shirt lahkawng sha nga ai. Dai lahkawng anhte mari na ngu shaloi gaw, dai seng madu ni gaw majoi jaw na nga ai. Dai Sara Lam Yen langai la, ngai langai la. Dai gaw laklai ai laika langai lawm ai. English hku ka da ai. "God doesn't want middlemen," nga ka da ai. Karai Kasang lapran masha n ra. Anhte ndai KBC maigan de, KBC nawku hpung byin wa na shaloi, kaga nawku hpung hpe n ra na gaw n re ai. Rai timung, tinang nawku hpung de wa na shaloi, i anhte laru grai law ai, htik hkrit grai law ai, i ndai shakum grai law ai. Ning re ai ten hta, ya na anhte kanu wa Sara Lawlawp Yung ngu ai Sara Lam Yen gaw, gwi gwi tsap na Sara kaba Lam Yen gaw, KBC labau hkinghtawn tsun net na hpung masha ni hpe n-gun jaw let shangang da lu ai re. Dai ni anhte KBC a labau hpe sumla hkrung zawn chye tsun ai gaw Sara Lam Yen langai sha nga. Shi tsun yang, ndai sumla hkrung yu ai zawn live byin ai. Anhte kaga ni tsun yang gaw laika hti zawn nga. Rai timung, Sara Lam Yen tsun yang gaw sumla hkrung yu zawn nga. Shata mi ram shana shagu madat timung, nnan sha rai taw nga. Ndai gaw sara hta laklai ai atsam re. Ndai zawn re na Sara Lawlawp Yung hkawng Sara Lam Yen, yawn na n-gun ja ai madi shadaw ai gaw, dai ni maigan de ginwang mali du sai, nawku hpung 50 ram du sai, hpe anhte dai ni hkam la lu hku re. Ndai shaloi gaw anhte labau shang sara de, sara sagu Sara kaba Lam Yen gaw grai kabu ai, hpa majaw shi gaw labau hkai ai sara rai nga. Sara ndai Georgia kaw du le General Lee na i, ndai Rock Stone i, ndai Rock Stone i, ndai gaw sumla soi da gaw, Sara kaba Robert na jan hpyen du re da. Shi gaw labau hkai majaw chye, anhte gaw n chye de i. Grai kabu. American hpat lahpung ginjaw rum kaw du shaloi, grau bai kabu. Ngai gaw shi hpe tsun da, sara de n lu goi sa i, dai gaw myit n pyaw hku re. Dai gaw shi galoi mung tsun tsun nga ai. Ndai Providence i Rhode Island, Providence kaw, First Baptist Church in America ngu gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw sasana sa na matu, Sara kaba Lai Yen hpe dat ai nawku jawng dai ni du hkra nga. Dai gaw shi hpe n lu woi sa da. Dai gaw, myit n pyaw hpa langai mi re. Dai gaw, lama shi sa du yang tsun na grai bai law na shadu ai. Dai na, Sweden kaw nga ai Sara kaba Ola Hanson na mare, Uropa de hkawn ma hkrun lam ni lajang da ai. Rai timung, Covid byin mat ai majaw, n lu sa du ai lam ni byin mat ai. Dai majaw, lama na dai de sa du woi na, KBC a labau hpe bai tsun lu na ahkang nga taw gaw, ngai tak ai, anhte nawku hpung masha ni grai ngang na re ngu na ngai shingran mu hku re. Dai ni anhte nawku hpung hpa majaw, hpung masha ni tinang lawm ai nawku hpung hta n nga ai ta ngu yang she, labau n chye majaw re. Labau n chye yang, yawng jaw ai shadu ai. Labau chye yang gaw, tinang hpung shang lawm ai kaw nga ai ngu gaw, labau re nga. Dai ni ndai hkinghtawn hpe anhte kanu kawa, Sara kaba Lam Yen, ndai OKBC masing kaw, ya ngai laika buk ka taw nga, lawm nan i, ndai Sara Tu Shan gaw shawng nnan ndai hpaw ai shaloi, 2013 ning, Tara shang bai zuphpawng shaloi gaw, sara kaba Lamyen hte sara Lalawp Kyung Hkawng, ndai ni hpe woi hkawm nna, dai ni nawku hpung masha ni mung myit dik, myit mu, myit hkut ai hte, dai ni KBC ngu ai nawku hpung, dai ni anhte ginjaw hte matut wa re. Mi na hkalup hpung ngu ai hku nna nga ai nawku hpung ni mung nga ai. Rai nna, dai ni gaw matut na matu myit n hkawn ai. Rai timung, ya anhte bai nga ai nawku hpung ni gaw, myit hkawn na matut wa na, ginwang hku na, dai ni anhte hte rau rai nga sai ngu hpe, dai ni sara kaba Lamyen n nga timung, shakawn ging ai gaw, shagrau ging ai gaw ndai n lawm n mai re. Dan anhte ndai Mali hku shapan masing mi anhte i KBC hku na anhte shagrau sai. Ndai bungli mung, sara kaba Lamyen mying jaw ai mu shi re. Ndai mying hpe shi grau myit dik mat ai gaw, ndai Tsi Wun buga hpung, ndai Hpakan Uru Sengmaw ginwang ni gap ai kaw, anhte sa shaloi, ya du hkra asak nawk hkrung ai sara Dingra Hpung kaw shi sa chye ai shaloi, sara Dingra Hpung tsun ai ga, ndai Mali hku shapan sasana masing gaw wenyi jawn ai sasana re ngu tsun ai lam. Dai gaw, sara Lamyen gaw hpa majaw kabu da yang hte, dai mying gaw shi shamying ai rai nga. Dai gaw, grau nna gaw, i buga ginwang ni lit la, gu gu ra ra lit la ngut ai hpang, kaba dik ai lit hpe la gaw, ya ne na gaw, rau rai nga, sara Bau Tu Ja, sara Lamyen ni rai nga. Gaw gap ai lam hta, zinglum ai lam hta. Nkau mi gaw, dai gaw nawku jawng gap na, hpa baw akyu nga i, nga tsun ai na ni i, nkau mi yup ni yu jut hku na, nawku jawng gap ai gaw sasana n re ngu hku na tsun na ni nga na re. Dai gaw ningmu amyu mi rai nga. Dai ni nawku jawng gap ai ngu gaw Karai Kasang nga ngu hpe madun na, mi na anhte nawku hpung kaw na san mat ai ni hpe zinglum let sasana galaw na n-gun dat na matu rai nga. Ya dai ni nawk mun zawn re ai, anhte nawku hpung masha n nga mat ai hkan, nawku jawng nga wa majaw, dai ni mi nawku jawng de san mat ai ni, dai ni lum ai lam, shingbyi wa ai lam ni, dai ni anhte mu lu ai. Ndai gaw grai manu mana akyu nga ai bungli ni re. Ndai gaw, sara kaba Lamyen shang lawm sai, shi nan woi awn na, sara Bau Tu Ja hte alu tam rai na, shakut shaja mat wa ai gaw, dai ni anhte sakse ngam sai re. Dan anhte Tang Shan Naga moi gaw, Shingbu-yang Naga ngu sha ngu chye. Dai ni gaw Tang Shan Naga ngu ai sasana, Shingbu-yang nawku jawng gaw gap ai gaw, shi grai n-gun dat sai. Kaga mi i ndai, anhte KBC ginwang ni bang ai budget n dang ai daw hpe, shi lit la na, shi jinghku nta masha ni hte, dai ni anhte shangut sai hku re. Covid aten hta masha hkying hku na, anhte Shingbu-yang gaw nawku jawng hte shawn shang sai. Nba ahkyeng, sara Lamyen hkawng hpe nba ahkyeng ndai foundation shara sa yu shaloi, Tang Shan Naga ni Shingbu-yang gaw nba ahkyeng jaw ai. Shi gaw tsun ai i, bai da pyam pe ya u mala i, shap ai i nga tsun ai. Nawng mun gaw dat bung yet na matu, jahkring mi shap na bai la gaw, shi hkrum ai hku rai nga. Dai majaw, ndai gaw shap ai i nga tsun ai. Hta kaw na i, Naga hpunau gaw, ndai gaw jaw kau re nga i. Dai ni ndai Tang Shan Naga sasana, anhte sasana sha n rai sha i, myu sha lam hta, dai ni sinna chyinghkam de anhte sa wa na matu, ahkaw ahkang kaba langai mi re. Dai majaw, dai ni Tang Shan Naga ni hte anhte KBC ni moi sasana dinghku majan byin wa ai majaw, n lu galaw mat ai hpe, dai ni bai matut ai lam hta, dai ni jaw lawm ai anhte kanu kawa sara kaba Lamyen, ndai gaw anhte a matu dai ni myit dum ai hte shagrau ai lam re. Ngai gaw hkrun lam kaw na hkawm wa shagu sara Lamyen dai gaw dung ai yang, shi hpe shiga sa tsun ra. Kadai hpe tsun tsun, hpang jahtum shi kaw sa tsun yang she, myit dik ai ngai mung. Na final galaw shiga htana rai nga, finalize galaw. Shi kaw sa tsun yang, shi atsawm myit hkawn ai. Dai majaw i, ngai na sasana hkrun lam hta mung yawng mu, Shawng nnan hpang ai rai sara kaba Lamyen, ginwang amu madu galaw nga ten hta ngai ginwang kaw wa shang ai rai nga. Ya na wa shadu nga sara Zung Kyang ni shawng galaw nga gaw, ahtwi htwi zawn zawn, chye zawn zawn, hpa zawn zawn re kaw na hpang ai rai nga. Rai timung hpang e, ya dai ni ngai yu ai, shiga e ngai laika ni hti yu ai. Ndai awng dang ai masha ngu gaw, masha awng dang hkra shalat ai masha gaw awng dang ai masha re ai. Dai majaw ngai dai ni yawng sara kaba Lamyen gaw awng dang ai masha re ai. Hpa majaw nga yang, ngai hpe ndai Chyum Jawng kaw na yu wa shaloi, bawda up galaw shangun ai. Ngai gaw shawng nnan kun ai rai nga. M.Div dingbung wa hpe bawda up galaw shangun ai gaw dai roi ai kun ngu na ye. Dala ne nu ba, ginraw jan ni gaw e, sarama kaba na awn ni gaw, bawda hpe wa awn nga ai nga. Sara kaba Awng La hte sara Lamyen ngai hpe, nang gaw bawda up galaw yaw. Dai M.Div hte bawda up sin ngu gaw, ngai gaw tsawm rai pawt ai rai nga ai myit hta. Rai timung hpa n tsun ai. Rai timung ga baw langai gaw, ningbaw ningla shalat i masing hku na anhte ginwang latsa ni a asi hku hpaw ai bawda re. Ya dai ni ndai kaw ngai bai galaw yu wa shaloi, ngai myit dum ai le, buga hkan hpung up galaw yang myit malai lu na masha lawm na n shadu ai. Rai timung, ndai bawda kaw galaw shaloi, masha law law hpe lu shalat ai. Ya dai ni shanglawt hpyen du kaba tai ai ni nga sai, hpaga i sut du tai ai ni nga sai, law law le. Dai majaw sara kaba Lamyen na ningmu gaw, awng dang na matu awng dang ai masha hpe byin hkra galaw ai ngu hpe ngai dai kaw chye na. Kaga hkan department hkan shang mat yang gaw, yau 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 rai na i, amyat nga na n shadu ai. Ndai kaw galaw nga shaloi, Canada de hpaji sharin na matu, shi n dat ting mai rai nga. Rai timung, sa su, ning re ahkaw ahkang nga loi sa ra. Ngai gaw naw galaw mayu rai nga, tan 5 kaw na shang ai ni, tan 10 awng ai hpang she sa na ngu hku na ngai gaw myit ai. Rai timung, aten naw nga shaloi, sara sagoi chyum shan lahkawng bawng na, ahkaw ahkang ngu lahkawng na n sa ai, nga na i. Sara Palawng Naw Taw an lahkawng sa mat ai rai nga. Sara Palawng Naw Taw ma gaw sara Hkyen Naw i Chyum Jawng hku bang ai rai nga. Ndai gaw Myitkyina program rai nga. Dai gaw i, Canada kaw mu, shi myit hkrum ai majaw, shi amu madu rai nga, shi myit hkrum ai majaw, sa lung lu la ai. Dai majaw awng dang ai masha ngu gaw, awng dang ai hkra masha shalat ai, ndai gaw awng dang ai masha rai nga, n manawn ai. Ndai gaw dai ni anhte n nga masai, anhte kanu kawa sara kaba Lamyen hpe, dinghku nta masha ni mung myit dik ging sai i, myit dik ram sai ngu na i, ngai wa hte ku tsun yu ai. Ndai Mahte laika daw kaba 25 kaji 14 kaw na 30, shi na ndai ga shadawn kaw i, tsun ai ga gaw, joi manga joi lahkawng joi mi lu ai, joi manga joi lahkawng lu hpe tsun ai ga gaw maren sha re. Ara kaja de si dung ai mayam e, nga i, amu kaji hta kangka sai, amu kaba naw nang hpe jaw na. Dai ni anhte kanu kawa sara kaba Lamyen, Karai Kasang gaw shi hpe shagrau sai, hkrak kam ai, kaja de sadi dung ai mayam, dai ni anhte makam hpinghtawng hta manghkang ni law law byin ai, rai timung, ngang ngang tsap ai. Shi byin ai manghkang ni ngai chye lawm ai grai nga i, nawku hpung de seng ai manghkang ni, rai timung, shi gwi gwi tsap ai. Gwi gwi tsap na, shi jaw ai hpe tsun na, dai ni anhte hpe kasi madun lai mat wa sai. Dai ndai ni hpe yu yang, dinghku nta masha ni e, grai myit dik hpa re. Ndai zawn re, anhte sara langai mi sum mat ai ngu chyawm me yawn hpa gaw rai timung, magam bungli hte Karai Kasang a, anhte kamsham ai makam hku na yu ga nga yang gaw, myit dik hpa re. Myit n dik na zawn re chyawm me mi tsun ai i, anhte makoi mayang ai ten hta, COVID-19 a si kan a majaw, wu di di n lu galaw ai ngu chyawm me i, anhte tsun hpa gaw re. Rai timung, kaga masha ni dai ten hta ndai zawn n lu galaw ai hkying kaba nga. Dai lapran gaw anhte gaw, karum shingtau ai kanu kawa ni a marang e, ndai gaw atsawm sha lu galaw kau ai, ndai ni hpe sawn yang, dinghku ntam sha ni myit dik myit pyaw myit simsa ai gaw, anhte i kaja wa nga na re ngu hpe mung, ngai kam ai hku re. Dai majaw, anhte kanu wa sara kaba Lamyen, anhte hkungga ging ai i, anhte a KBC hta gaw, kaga nawku hpung ni chyawm me n ra yak n ra na re, KBC nga nau tsun ai majaw, KBC nau tsun ai majaw, kaga nawku nhkungga gaw n re. Rai timung, anhte masha ni hpe myit sawt myit su ai she re ndai gaw, ngai dai hku chye na, kaga nawku hpung hte mung atsawm sha chye kanawn ai sara kaba Lamyen. Rai timung, KBC, KBC ngu tsun ai gaw, anhte hpung masha ni ngang na matu, anhte hpung masha ni tinang nawku hpung hpe sadi dung na matu she re. Ning re gaw, KBC nga nau tsun ai majaw, n ra ai ni ma bai nga na re. Rai timung, dai ni n ra ai ni hta n law na, n de ai majaw, grau galu kaba wa ni grau law ai re majaw, anhte hkungga shagrau gring ai lam hpe, ngai gaw ndai shawng taw tsun yu hku re. Dai ni na ngai i, ndai nu wa hpung masha ni sa du ai, nu wa hpung masha ni hpe ngai n-gun jaw mayu gaw, Yehowa hta nye a kamsham shara ngai tawn da se ai, ngu ai. Myen hku gaw, အရှင်ထာဝရဘုရား၌ ခိုလှုံလျက်နေပါ၏ nga ai. Jahtum daw, shakawn kungdawn 70 masum na jahtum daw re. Ngai ndai hpe yu ai shaloi, hpa majaw ndai hpe dai ni ngai lata ai, ndai, dai ni ndai shalan shabran n-gun awai hte shagrau sha kaw hkaw tsun na matu mungga hpe ngai lata yu shaloi, kaga ngai n mu ai. Hpa majaw nga yang she, ndai anhte dai ni Myen mung kaw nga ai nu wa mungchying masha ni a matu gaw, hpa ma anhte masing hte hkrak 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 galaw na matu hpa ma n nga. Hpa majaw hpawn ni anhte hpa baw byin na re n chye. Kaga mungdan hkan gaw i hpawn ni hpa baw byin na re n chye ting, shanhte hkyen ai lam gaw hkrak hkyen na hkrak du galaw ai. Anhte Myen mungdan kaw nga ni a matu gaw, ana zingri kaw mung masa manghkang rai nga. Ning re gaw, anhte ni ya dai ni shahtam tsaw dik ai madang kaw wa du nga ten hta gaw, dai ni ngai gaw ndai mungga hpe lata gaw, Yehowa hta anhte a kamsham shara, nang a kamsham shara, ngai a kamsham shara, tawn da na shawng de, hpa byin yang byin sa ga, ngu ai n-gun jaw mayu ai ga re. Ndai Chyum laika gaw anhte yu shaloi, Shakawn Kungdawn 73 gaw Asap a mahkawn ga langai mi ngu gaw, Asap ngu gaw Dawi na manang rai nga, ndai ni gaw mahkawn ga sara ni, composer ni rai nga. Dawi mung i mahkawn ga sara rai nga. Dawi a sak hkrun lam ni yu yang mung, jam jau ai, ru yak ai, shatan n hkan re, law law kaw na shi lai di wa ai, anhte masha langai rai nga. Dai ning shi a shakawn ai mahkawn ni, shi a mungga ni gaw dai ni anhte n-gun bai la ra. Dai majaw ndai Asap a mahkawn ga gaw, daw kaji 1 kaw na 28 du hkra rawng ai. Ndai hpe hti shaloi, anhte na mabyin hte bung ai. Anhte mung kalang lang Karai Kasang hpe n chye na ai law ai. Ya ndai gaw mung, ndai laika ka sara wa gaw Karai Kasang hpe shi n chye na. Shi n chye na lam gaw, daw kaji 1 kaw na, anhte 15 kaw, hpa majaw shi Karai Kasang hpe n chye na ngu hpe shi ndai gaw tsun da. Ya dai ni anhte yawng chye hte maren, Israela masha ngu gaw Karai Kasang lata la masha re. Mi Abraham ngu gaw shi shi mungdan, shi shi amyu tai taw nga wa she re. Dai hpe Karai Kasang gaw shaga la na, ngai jaw ai mungdan, ngai shatai na amyu sa galaw nga na, shaga la hkrum ai rai nga Abraham gaw. Dai majaw Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 hta, shi a nta masha, jinghku jingyu ni mungdan hpe tawn da na sa wa nga tsun nga. Dai majaw dai ni Israela masha ni gumrawng ai gaw, dai ni du hkra shanhte rai dum ai gaw, Karai Kasang lata la amyu ngu hku na dai ni du hkra gumrawng ai, rai dum ai. Ndai ni nau rai dum ai majaw, ngai yu yang, nambat lahkawng majan gaw Hitler wa sat tai mu mai byin ai. Hpa majaw, ya Israel kaw nga ai, ne, Tel Aviv kaw nga ai, Myen mungdan kaw na masha ni hkrum yang tsun ai ga langai nga ai. Hitler ndai ni hpe yawng hpa majaw, nambat lahkawng majan kaw n sat kau kun nga tsun ai. Ndai ni grai rai dum ai. Hpa majaw shanhte gaw Karai Kasang lata la amyu re ai majaw, tsaw dik. Dai majaw ndai gaw tsun nga, gaja wa Karai Kasang gaw Israela hta na myit san seng ai ni hpe n gaw n yen rai nga ai. Grai chyeju lu ai, grai hkum tsup ai, grai lu su nga mu nga mai wa na, ngu hku na dai hku chye na. Daw kaji 2 kaw gaw, ngai chyawm gaw lagaw ganoi noi kapyaw nna kabye kashawt magang wa nga nngai ta? Shi n kap wa sai. Hpa majaw shi dai hku tsun ai ta yang, Karai Kasang gaw anhte ni hpe bau sin na makawp maga na, anhte ni hpe lu su nga mu nga mai shangun na, ngu ai hku na shi chye na timung, shi lagaw ganoi noi kashawt na e, kapyaw na kashawt wa magang ta? Myen hku gaw, hte chaw lu shi ni pyi, hte chaw lu ni ba shi pyi nga tsun ai rai nga. Karai Kasang hpe kam ai maga de shi n da mat ai. Hpa majaw ta ngu yang hpe yu loi gaw i, ndai daw kaji 3 kaw na anhte hti mat wa yu shaloi asan sha mu lu ai. Hpa majaw Israela masha n re ai ni gaw, shim lum lam, hkam kaja lam, lu su nga mu nga mai lam, mahkra hkum tsup taw nga. Rai timung, Israela masha ni gaw matsan taw nga, jam jau taw nga, tsin-yam hkrum taw nga. Kai hpa majaw? Kalang lang anhte dinghku hkan i, anhte a mare kahtawng hkan dai rai nga. Grau myit su ni shawng si mat, kani ya ni gaw n chye si. Hpa majaw Karai Kasang gaw myit su hpe woi la, anhte hta wung ai law law nga. Dai majaw ndai hpe shi tsun nga, Karai Kasang hpe n chye ni gaw kam mai hku mai galaw ai, kam mai hku hkam kaja nga ai, kam mai hku lu su nga mu nga mai, shanhte tsun ai mahkra byin ai, dai majaw shanhte hpung gaw kaba wa ai. Shanhte tsun ai mahkra byin ai majaw, shanhte kaw sa chyu ai shanhte ni a uhpung ni kaba wa ai da, ndai gaw tsun yang. Dai majaw kaji 16 hta gaw, ndai amu hpe chye lu hkra myit aru yu yang, dai gaw nye matu nau yak la nga ai da, shi n chye myit wa. Dai ni anhte sara kaba lam yan na nta masha ni myit wung wang na re, hkrak wung wang ai. Ngai mung wung wang ai sha re, yawng wung wang na re. Gara hku shi byin ai. Hpya hkye alu daw ngu gaw tsun yang sha loi, grai yak ai re law. N loi ai. Majaw anhte sha-ang la ai she re, kaja nga myit hta gaw ku ai. Tinang byin mayu, n byin yang yawng gaw pawt mayu sha re. Dai ni anhte e, hpaga ga ni, ngai gaw sadu yup zau hkawng ni, sa yu na ngai gaw kalang e, yup n lu taw nga lam ni shi tsun ai. Byin taw nga hpe mu ai. Akyu mu grai hpyi ai. Dai n byin taw nga. Ndai zawn e ni, ndai amu chye lu hkra, myit aru yu yang, nye matu nau yak la ai, tsun mayu gaw, dai ni anhte mung, tinang a mayak manghkang ni, tinang byin mayu ni n byin yang, yawng gaw Karai Kasang hpe ga san nga na re. Hpa majaw ndai byin ai. Hpa majaw ndai hku byin wa ai e. Ya dai ni anhte Myen mung kaw nga ai sam e, ngai sam shani shagu pyi san ai e. Ndai ram re mungdan kaw hpa majaw masha shabyin da ai. America kaw du ai ni gaw sumsing mungdan zawn zawn. Ya America du nga ni mung si tsin ni nu yang bai shakawn hkra bai kayat da, anhte hpe ku-un shangun ai rai nga ai. Anhte mung Myen mung ma pungdin pya na shakawn lup shakawn ra nga i, anhte mung Myen mung masha tai ai, arawng lu ai ngu hku. Grau matsan, grau jam jau hkan, grau ga san law na re. Anhte hta grau sawng Africa mungdan zawn e rai nga, Somalia zawn e ni, i Sudan zawn e ni, anhte hta grau naw jam jau ai. Dai kaw mung Hkristan ni nga ai sha re. Dai majaw, anhte n chye myit dai. Hpa baw byin wa ai, hpa majaw byin ai ngu hpe myit ai hpe anhte myit n hkawn ai, mahtai n nga anhte. Dai majaw shi gaw daw kaji 17 hta tsun ai. Dai hpang e Karai Kasang wa a nta hta ngai shang nna, shanhte a htum mat na hpe myit dum lu nngai, da. Mahtai gaw ndai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte kyu hpyi ai ngu gaw, Karai Kasang hpe anhte hpyi ai, hpyi nem ai ngu gaw, fellowship rai nga. Htinglu htinglai, Karai Kasang e ni ai, Karai Kasang e langai sha byin mat ai. Karai Kasang e langai sha byin yang, anhte hpa n ra. Shi nnan gaw dan pyaw shakawn kungdawn ka sha wa gaw, Karai Kasang a nta hta ngai shang nna da, shi myit hkawn mat ai. Aw, ndai ni gaw lani mi htum mat na ni re, man mat na ni re, i, ma mat na ni re, ndai hpe myit hkawn ai. Dai majaw, shi tsun ai hpa ta ngu yang she, na hpaji taw ai hte nang ngai hpe woi la nna, hpang jahtum e hpung shingkang hte ngai hpe hkap la na ring ngai. Sumsing lamu hta e ngai kadai hpe lu nga n ta? Nang hpe lu yang, ngai mungkan ga hpe hpa n ra nngai. Nye a hkum shan de myit masin mat wa timung, Karai Kasang gaw nye a myit lunghkrung hte prat dingsa na sali wunli rai nga ai. Mahtai gaw ndai rai nga. Ndai hpe kasa Pawlu ma tsun ai, Hpilipi daw ba 3 kaji 11 gaw, Hkristu hpe lum la ai majaw, kaga mahkra hpe shanut sanyawng tsun shadu ai nga. Ya dai ni anhte kamsham ai ni a sak hkrung lam hta, prat dingsa na sali wunli ndai gaw ahkyak dik re, dai gaw htani htana asak re. Kaga ni gaw anhte dinghta ga gaw nga ai ten hta shakut ra ai, galaw ra ai majaw galaw she re, ndai mung mara n re, galaw ra ai, lu su ra, nga mu nga mai ra, ndai hpe anhte n-gun jaw ai, galaw ra ai. Rai timung, anhte a bandung, ya Shakawn Kungdawn 73 laika ka sha wa a bandung gaw, prat dingsa na sali wunli, ndai gaw, anhte a matu nambat langai bandung re ai hpe shi ndai gaw anhte hpe n-gun jaw nga. Dai majaw shi ndai mahkra hpe chye na kau sai re ai majaw, yu mu, nang hte tsang gang ai ni hten mat masai, nang hte dingsang sang hka wa ai ni hpe nang shabrai kau nga ndai. Karai Kasang kaw sit wa nna nye a ngam ai shara rai nga ai. Na a magam nmu nlang gawn dan lu hkra, Yehowa hta nye a kamsham shara ngai tawn da se ai. Ya dai ni anhte kanu wa sha kaba la myen, Karai Kasang a amu gawn dan da sai re. Mi anhte sara wung pan tsun ai i, ndai gaw anhte galaw ai bungli ni. Dai ni anhte kamsham ai nu wa ni mung, dai ni anhte naw sak naw hkrung nga ten hta, Karai Kasang amu hpe gawn dan hkra anhte hpa baw galaw da sai. Anhte sakse nga na, anhte a shang lawm ai lam, anhte a daw jau ai lam, anhte a sak jaw ai lam, Karai Kasang amu bungli ngu hpe gawn dan hkra anhte hpa baw galaw da sai. Jawng sha tai ni, tsi sha tai ni, i hpaga ga ni, gat dut sha ni, hkai lu hkai sha galaw da ni, anhte Karai Kasang amu hpe gawn dan lu hkra hpa baw galaw sai. Dai majaw, ndai gaw, gun chyum hku na e, jahtum hku na tsun yu gaw, dai ni, anhte a sak hkrung lam hta Karai Kasang a hte seng na ga san grai law na re. Rai timung, madung gaw, anhte sak hkrung lam hta, anhte galaw bungli hta, Karai Kasang kadai re ngu hpe gawn dan lu hkra, anhte a kamsham shara Yehowa hta anhte tawn nna, sak hkrung ga, anhte ngwipyaw simsa ai lam lu na re. Grau na ngai i, nu wa ni hpe, dai ni nta masha ni yawng hpe n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte a makau grup yin, anhte a mungdan hta grau nna anhte gaw Karai Kasang hta kamhpa ai hta lai kaga hpa n nga, kadai hpe mung n mai kam ai. Dai majaw, anhte kamhpa shara, anhte Karai Kasang Yehowa hta anhte tawn da ga. Dan na anhte sak hkrung lam hta Karai Kasang kadai re ngu hpe gawn dan lu hkra, bungli lama ma galaw let, dai ni anhte a labau hpe anhte ka ga, ngu na ndai hte mi n-gun jaw mayu law, chyeju kaba sai.